Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack Balan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.
sugpon sang ikadawang nga bahin sa kabuhin ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Kabalo ako nga si Iksor ginagutok-utok sa katuntuhan nga nahimo ninyo. Siya ginagatot, kag naumid lang kamo. Matuhon din na, sir. Osno ka din. Kung hindi tungod sa iya, wala kami ang madamay ni Tibong. Hindi mo na Tibong? Oo, sir. Gusto kita. Abiganin na mo ang masuyop lang eh. Gali may ginaplano pa siya ng iban. Amo ba na? Ako lang tumatapo kung hindi tungod sa iya, sir. Aho, nagapati ako sa ginahambal ninyo nga duha. Kaya base sa among investigasyon, amo giman sina ang nagagwa. Ugaling, kumuara ka mo, nakaupod ka mo sang matabong krimen, may salabton gid ka mo nga duha. Eh, Sir. sir. Oh, kag kung anong galatubangon niya nga kaso, amo man siya ng inyo. Tine naman na siyang oras to, sir. Wala man kuya naka-inta sa pagmugo sa kagpapatay, sir. Amo man ko, sir. Wala gani ka mo makaintra, pero ugaling ara ka mo sang matabo ang krimen. Gani, umid gid ka mo. Sir, maluhay ka man sa amon, sir. Ay, maluhay ka sa akong mapamilya, kuya. Hindi man, kuya, pag umira, sir. Sir, amo man ko, sir. Maluwi ka man ay. Amo gani, dari ka paminsar ako sang mayo, para mabuligan ko ka mo nga duha. Sige, sir, sige, ambal, sir, kay mabulig kami, Makooperar kami, sir. Tuod na, sir. Tuod na. Iguot ninyo sa Iksor. Kuwaon na ton siya. Kay muon ko ka mga duha nga testigo. Oo, sir, oo. Pwede gid. Katuan tang lugar ni Xora. Ato siya sa Panitan, Kapis. Natultulan mo ba nung? Oo, sir, inablos to siya sang pagkaisa ko. Paryente mo gali sa Iksor? Oo, sir. Pero, porte kalayo, sir. Gali. Pero, bisan pa rin, ko siya, sir, kay nakaimo siya sang sala. Hindi ko niya mag-apen siya, sir, Gusto kagid ba nung? Bayo kagid matuon nga tao. Di ano? Laktong ta subong? Oo, sir, para makapahuli man dayon ko. Basta pasaliga lang ko, sir. Nga kung makuha ta si Ikso, makapahuli na ko sa amon. Oo eh. Kuhaan ka lang sa apidabit. Kag kung matapos na, magkapauli ka na. O, tisi ka, sir, Lakton, basta mo para matapos na ni. Mga 3 man lang ka-oras, bayon sa Kapis. No, sige. Kuya, boss. Paano, kuya? Amo man eh. Basta itudlo mo lang na si Iksor ang naghimo. Salvar ka na. Sige, sir. Oo, sir. O sige. Malisensya lang ko sa head namon. Malakad na rin kita. Malakat ka mo sumugyak. Gabi naman ni kayo. Gustuhan nila nga ibiyay, sir. Insakto, Will. Kaagahon makalabot na kami sa kalatuan namon. Jack, basta delikado. Hindi, sir. Kaya na mo nini. Okay, ikaw ang bahala, Jack. Oo, gali, sir. Base sa walang ginapaabot, ma-checkpoint kami. Kag ma-question kami, sir. May mga laba kami nga dala. Tawagin lang dayon ako, Jack. Akong bahala. Sige, sir. Salamat, gid, sir. Halong ka mo, Jack. Halong gid. Sige, sir. Salamat, Yuman. Bye. Bye, Jack. Agresibo gid si Jack. Grabe. Sa isa ng kagabi, daw luyag niya tapuson ang ginapaubra sa ila.
Major! Ang transaksyon ta? Excited ka gina. Well, isip ka lang 3 kadlaw sugod sa Major. Pwede mo na makuha ang parte mo. Hindi ka pa magparte. Ako na ginigamba sa imo. Okay na. Nakasugilano na kami sa ginsik. Nagatipon siya subong sa kwarta kag iatag niya sa akong pagaligan sa 3 kadlaw. Mga bata tayo nga wala problema. Okay lang sila. Oo. Mayon kayong tangan nila, Dre. Dahil pati ka na, sili ko na sa imo eh. Madasig ang amo sila nga sa transaction, Major. Gani ikaw na pala? Pangita tas ang mga prospekta para nga maglamo kwarta ta? Ha? Mga laylo. Oo, siyempre. Laylo tanay subong sa drugs. Mainit tayo subong sa droga. Ganit diri tayo subong sa kidnap o ransom. Kabalo ka naging kabudlay. Kita mo itong natapos ang nagligan nga gabi? Tumbagin ang pulis nga nagadala sang item sa Lis Manila? Huwag ito ka balita? Dito pa lang mismo sa Manila, monitor ka na. Mabalaan kung gay ang lugar ng dagdagan mo. Naamo gani. Init ang duga gani, relax na danay. Relax, Major. After 3 days, makuha mo lang party mo. Kamot ng kamot.
Kaya gipadulog mong salakyan? Makaon na rin kita. Gutom na ko. Kagpiho nga gutom naman ka mo. Oo ba to, Jack? Kahirap ng sulok-sulok ko. Banong, tibong. Manyapon na rin kita. Sir, Araw, may manukan. Manyapon ta na. Bugoy, tigoy. Kakasi sila sa pusas. oh, Jack. Banong, tibong. Kabay pa nga wala ka mo sang malaing ngay muon, ha? Hindi na ka mo palingin pa. Kaya masulbar lang yun yung problema ninyo. Ay, oo, sir, oo, sir. Oo, sir. sir. Hindi ka makabala ka. Umana na iyang istoryata. Mapulig kami sa inyo. Basta puligan man ninyo kami. Oo. O sige, dali na ko mo. Manyapon na kita. Para dire-diretso ng biyahe ta. Yak, ano tong mambal mo? Ngayon mo almost lang ang testigo batok sa isa nila kaupol. Oo, Bugoy. Papuli yung tasla pagkatapos ta makuha si Exor. Oo. Ha? Sabi ko, ano kayong iguunta sila? Nagliwat ang plano mo? Wala. Amo magyapon. Ano ka? Hindi ko makuha ang buhot mo sa lingon, Jack, ah. Wala magliwat ang plano. Amo man gihapon ang tuyo sa ina. Tumbahon ta sila. Tiambal mo papulion. May kaugalingon man silang puluyan, Bugoy. Nga dapat nila pulian. Dito sila mapauli sa lugar nga kung sa diin mangin kaupod na nila ang mga pareho nila nga demonyo. Ha? Di nag-star mga demonyo, Bugoyaw? Sa impyerno? Pwes, dito sila mapauli pagkatapos ang kinang nata sa ina. Jack! Darupikaon, para makalakata na yun. Eh, Balong, pasi ko may malain nga ginaplano sa ato ng mga taong ini. Ano ang buhat mo siningon, tipong man? Pasi pala kung tumbaw nila kita. Ha? Oo, Balong. Pasi pala kung makuha na nila si Exor. Kagtapos tumbaw naman nila kita. Aba, hindi ah. Ano na? Kabuot sa leader nila, oh, inang si Jack. Kamati ka man sa gamba nila, buligan nila kita, basta yung idoot pang naton siksor. Gani man. Pero manong hindi lang niya madula sa pinsar ko ang kabalaka. Nakulbaan ko ya basi pala ko nanuhaw. Tibong, mga polis ba sila? Kadlok na nila si Mangin kuungon kita nga ara kita sila. Kag makompirar man ta. Ay, buta. Kamati ka bala sang silang niya, papulion nila kita. Kung makuha na naton siksor. Magani. Pero kaluruoy man si Exor. Siya ang manalod sang tanantang ginhimo. Gago man si mo man. Inaya lang balang baba mo, base kung mabatihan nila kita. Ha? Ay, Tiano magalingi mo unta, ha? Salbaron pa siksor? Oy, tibong, siya lang makabulig sa aton para masalbar kita sa kaso. Kung mga testigo kita kontra sila, tudlong na siya gid lang niya ang naglugos kag nagpatay sa Magiloy. Kundi, guwa na tayo sa problema. pero batuod. Hindi lang kay siya. Kundi kita nga tatlo nakatilaw man sa babae nga to. Pero siya yan nagpatay sa Magiloy. Wala pa tayo mapatay ang bata sa gimbonggo ko sa dingding. Pero gimbono ya, amo tong yaging kamatyan. Gani man. Basta pala tibong itumok pa lang siya para masalbar ta. Na ano ka manimo man. Kinala magpariho nga itong tuno para nga makaluwas kita sa problema ngayon eh. Tapos ang mula, nakata. Sir. Tapos na kami, sir. Sir, medyo umana ang balay na Exor, sir. Kaya medyo layo sa iban nga pamalay. Layo sa dalan,
Di ka sulod lang sa lakyanta. Rapot mo ni sa tubang balay nila kita mapunto. Ati Mayo. Napiyo mo nga atugis siya dito? Wala na tasang iban pa ang kantungan, sir. Piyo ako. Ato na siya dito. Wala ba siya asawa, no? Wala pa siya. Ginikana na niyang kinistaran niya. Amo bala? Damo sila nga mag-utod? Damo, sir eh. Pero may mga pangabuhi ng iban. Siya na lang wala. Mantunto mo. Pila sila sa banta mo ang tao sa balay? Sila lang nanday mamang niya at nagpapanga. Ate, okay. Pamati ba no nga? Pag abot ka ron dito, amo ning himon mo. Ano na siya? Mamati ko. Para madali kita dito. Para magpauli kita na yun. Pamati ba nung? Mga biyan sundarin niyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Dili sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz, isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio.